Ni 11nak. Na tleunak engter aw. Matthai bung 5 cang 16. Cubangtukin nan tleunak cu mi hmaiah tleuter ding nan si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi cu mi in an hmu ding ih van ih a ummi nan Pa kha an thangṭhat ding. Khristian kan sinak in leilung tlunah kan nunnak engter ding kan si ih, himi cu kanmah ih thil ṭha kan tuahnak ihsin mi in Pathian an hmuh theinak dingah a si. Thil ṭha kan tuahmi cu kan porh-awknak hrang si loin Pathian ih duhdawtnak kan langternak dingah lamzin lawng a si. Pathian thei lo, zumlotu pawl hnenah thil ṭha kan tuahsak lawngah Pathian an zum thei ding tinak si loin, Pathian hnen ihsin duhdawtnak kan ngahmi kha midang hnenah kan nun ihsin a luangliammi kha thil ṭha kan tuahnak in a langmi sawn a si. Zumtu unau, Pathian Thuthang ṭha na sim theinak dingah nangmah ih thil ṭha tuahnak a thupi bik lo. Cumi cu Pathian an theihnak dingah an nunah na tleunak na engter sawn a si. Tuihni ah na veimi mi pakhat hnenah thil ṭha tuah in Pathian hmin na sunlawiter theinak dingah thlacam aw.